ขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนวันนี้วันที่ 427 นะคะและก็เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อท่ามกลางสงครามที่กินเวลายาวนานเข้าสู่เดือนที่ 14หนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสำคัญก็คือโปแลนด์ในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านของยูเครนทางตะวันออกนะคะและก็ได้มีความสัมพันธ์ที่ยิ่งใกล้ชิดเห็นอกเห็นใจมากยิ่งขึ้นในช่วงที่ยูเครนต้องเผชิญความยากลำบากโปแลนด์ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่แนวหน้าในการส่งความช่วยเหลือส่งอาวุธเข้าไปสนับสนุนยูเครนและเป็นประเทศที่รับผู้ลี้ภัยออกจากยูเครนมาอยู่ในโปแลนด์นะคะรับผู้ลี้ภัยไว้มากที่สุดหลายล้านคนค่ะและดิฉันก็ได้สอบถามจากเอกอัครราชทูตโปแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะเอกอัครราชทูตโปแลนด์ก็ย้ำว่าการให้ความช่วยเหลือยูเครนโปแลนด์จะเดินหน้านานเท่าที่จะต้องทำค่ะประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนแขกผู้ไปเยือนทักทายเจ้าบ้านโปแลนด์ประธานาธิบดีอันเดรสดูดาอย่างใกล้ชิดในวันที่ไปเยือนกรุงวอร์ซอเมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมาเป็นการพบกันครั้งแรกของ2ผู้นำที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านกันผู้นำโปแลนด์ให้การต้อนรับอย่างเต็มรูปแบบและมอบเหรียญเกียรติยศขั้นสูงสุดให้กับผู้นำยูเครนโปแลนด์และยูเครนกลายเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นท่ามกลางสงครามที่ยืดเยื้อโปแลนด์ให้ความช่วยเหลือและเป็นประเทศแรกที่ให้คำมั่นส่งอาวุธรถถังและเครื่องบินรบเข้าไปสนับสนุนยูเครนและรับคนยูเครนที่อพยพออกนอกประเทศตัวเลขจนถึงขณะนี้ไม่ต่ำกว่า10 ล้านคนเอกอัครราชทูตโปแลนด์ประจำประเทศไทยให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทย PBS ประเมินสถานการณ์ความขัดแย้งและบทบาทของโปแลนด์ Currently in Poland, of course, during these 14 months, the situation had been changed dramatically. Dramatically in a sense that currently, practically, we are sort of the frontline country as a next-door neighbor to Ukraine. So we also have to remember that more or less 10 million of refugees fled Ukraine through Poland or some of them to Poland. So basically, nearly 3 million of refugees decided to stay in Poland. And so basically, in Poland, you can hear the Ukrainian language wherever you are. It could be heard on the streets, in the shops, in hospitals, and some other places. So this is the situation which looks like right now. And of course, I think this may be the most important, what I should say at the beginning, that we as Poles, we are always care for our friends, and in particular, friends in need. It's not just my opinion, it's the opinion which is being shared by many people that Poland is being considered as the largest humanitarian NGO in the world, because the largest number of refugees are being in Poland currently. โปแลนด์คือหนึ่งในสมาชิกของนาโตสมาชิกสหภาพยุโรปและเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐการเดินทางของผู้นำระดับโลกเช่นโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเพื่อเข้ายูเครนต้องผ่านโปแลนด์และเมื่อโปแลนด์เป็นประเทศแรกที่ให้คำมั่นเรื่องส่งรถถังและเครื่องบินรบเข้าไปช่วยยูเครนมีผลช่วยเร่งให้ประเทศอื่นๆให้คำมั่นตามมาเช่นกัน So far it's been said that because of the US and Western allies that make this war prolonged, then it actually should happen. What's your take? Not at all. Not at all. In my opinion, let's start from the beginning. So in my opinion, the first one who is responsible, the only one who is responsible for the war is, of course, President Putin and all these Russian generals. So they are the one. They initiated the invasion, and they try to do everything to still going on. And of course, US, NATO, European Union, all these countries, all this organization as well, understood relatively quickly what sort of danger could have been for the world, for the stability, for the peace process. So definitely all these players decided as soon as possible to organize the assistance for Ukraine, including the military assistance. And of course, it's not surprising that the main role is being played by Americans,
because of course they are a global leader and they were the fastest in delivering all this military assistance. But of course, one of the key players is also Poland, because basically without us, without Poland, it wouldn't be hardly possible to provide any assistance to Ukraine. How far does Poland plan to go with this war? We will stand with Ukraine as long as it will be needed. And I believe it's not only our position, it's the position of the whole European Union, it's position of the whole Western world, and it's position of NATO, and it's position of America and Canada as well, for example. How does the war will come to an end? What's your take? There are two possibilities. The first one, Ukraine will win the war. The second one, the negotiation will start, but the negotiation without any preconditions from the Russian side. If the negotiation will start, so sooner or later, as usually in the history, as usually in the past, sort of the agreements could have been reached. But as I mentioned, without any precondition, and of course, one of the most important issues that if the peace agreement will be reached, it has to be reached on such a basis that Ukraine will still be in its shape with the borders as before the invasion. It's more than a year that the conflict between Russia and Ukraine is on the world spotlight, and you are ambassador of Poland to Thailand, and you must have seen the sentiment among Southeast Asia countries and leaders in this region. What the message would you like to tell Thai people regarding the situation? In that regard, I believe that my message would have been very, very simple. This one symbolic sentence, which had been repeated several times, but I think it's worth repeating. So the sentence sounds like, if Russia stops fighting, there will be no war. But if Ukraine stops fighting, there will be no Ukraine. And this is something that everyone should really try to understand, because actually there's no symmetry in this war. There's only one country which had been invaded, and the another country which is an aggressor. So we have to remember, if Russia stops fighting, there will be no war. If Ukraine stops fighting, there will be no Ukraine. So there's huge difference. So this is something I believe that our friends, our colleagues from Thailand, from ASEAN, from Asia, they should keep in mind, because this is the huge difference. So this is one of the reasons that we should, all together, as a sign of solidarity, to do everything we can to show our solidarity with Ukraine, to support Ukraine, to assist Ukraine, and at the same time, we also try to do everything we can to isolate Russia, because honestly, symbols also matter. Symbols also matter, so everyone should be fully aware that there's one aggressor, one invader only. So isolation of Russia, in my opinion, makes sense. ขณะที่รัสเซียจับตามองพันธมิตรของสองฝ่ายดามิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียระบุเมื่อไม่นานมานี้ว่าโปแลนด์กำลังฝันที่จะเสริมสร้างความเป็นเอกภาพไปกับยูเครนและเล็งที่จะฟื้นเครือจักรภพโปแลนด์ลิทัวเนียเท่ากับโปแลนด์ฝันกลับไปถึงยุค 400 ปีก่อนโปแลนด์และยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตทั้งคู่จึงช่วยให้เข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันในเชิงประวัติศาสตร์โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่ยูเครนกำลังเผชิญความยากลำบากผู้นำยูเครนย้ำตอนที่ไปเยือนโปแลนด์ว่ารัสเซียจะไม่มีทางเอาชนะยุโรปเพราะยูเครนและโปแลนด์ยืนหยัดเคียงบ่าเคียงไหล่กันเซเลนสกี้ระบุด้วยว่ารอวันที่จะมีสันติภาพร่วมกับโปแลนด์ซึ่งเท่ากับสันติภาพในสหภาพยุโรปและนาโต้แน่นอนว่าความฝันนี้ตรงข้ามกับของประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ ปูติน